Khwana khulangiwa ni chairman atwela ni board yewe wa BCU era nga bikhaye mugombolola yase iye Nyondo khubona khuri khukata bubwongo khuwetselesa machesi shina esi khunyala khwapilisa balimi bawagila BCU yefe yarama nga eshili ye kamani. Mukhupilisamo khwabemo ni barangilisi ba LC3 nabo bitsilemo bositsana nabo bafunile esako khubona bari isociety yawe nabo nga barangilisi bali ni khubakho ni shindu musawu nga basupportinga BCU ni khubona bari pilisa kumulanga khubolela barangilisi be asi LC1 LC2 ni babikhali bosi khubona khuri khuramo imwanyi yefe khuchiramba ni kamani khuchirere kumutindo kukaniwa. So nga nakhusima isi chairman BCU we Lukosi Honorable Nandala Mafabi nga niye chairman wa BCU khubona ari arera kumulamwa kuno khwola khubandu be asi bamanye bulayi bwa BCU singanga khwabe ni BCU khuba khunangona kumutindo kwe mwanyi yefe mukhubirira mu BCU. Khwibasa khuringa khwolele khusonga ya BCU khulekhe politics khulekhuba balala khuli betsipata etsindi nenga khwolele khumulamwa kwa BCU kwokwo khuba khutesela bumasaba bwesi bakuka befe bapapa befe baronyesa luchesi khubona bari bakhurera kumusingi kunyala kwembekha liswa lyefe lye bamasaba nitsowatswana mubana bamasaba. Nga BCU khuchisima khulikho ni tsibasare nga Lower Central tse abana barano bali khusomela khu BCU. So ffe nga barangilisi khubona khuri khwakho khwembekha shishindu shino buli zone yolese khura babana nga kabili oba karano mu bursaries khutsa khubona bari basomela asi ya BCU. So ffe nga barangilisi khwalomele khuri khwigatile khukhupilisa banambale khukhupilisa ba Elgon zone yosi khubone khuri nga barangilisi fwesi khwaweyo khungone kumutindo kwe mwanyi yefe ni khufurira khukobole khumapu ye basakhulu yesi barawo yesi khwanyolawo era niko kumusingi kuchilile khwabawo. So khusaba khuri khusima nga eboard ya BCU kana khutabulile babikhali be asi bamanye bulayi bwe mwanyi ya Bugisu khulwekhuba niyefura mushibala shositsana.